Welcome back to the YouTube channel Malawi Cameras. Kodi kwa Gwanji ku Zambia, ku South Africa kwa Gwanji tupi la malemu former president Edgar Chagwa Lungu lasowa nanga chachitika nchani zatani. So mino ife tikupasana nkhani yose bwino mwanu ndomeko ngati mbiti nakupasani kuyambira lafa nkhani ineka mpaka kawiri kose. So komano choyambira tesa napita kutali tenti yangane statement ya boma la Zambia kuti latijani pankhani imeneyi. Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. So boma la Zambia latosa statement rona kuti the government of the Republic of Zambia wishes to confirm that the High Court in Pretoria has today, Wednesday, 22nd April 2026, formally transferred the mortal remains of the 6th Republican President, Dr. Edgar Chagwa Lungu, to the Zambian government. This development follows the former president's family's inability to proceed with their case before the South African Supreme Court of Appeal. The mortal remains of the former president have since been relocated from Two Mountains Barrier Services Limited to the facility managed by the South African government. In its 8th August 2025 ruling, the Pretoria High Court directed the body be released to the Zambian government to facilitate preparations or repatriations and burial in Zambia. In line with the court's directive, the government will engage with the former president's family to finalize burial arrangements. The nation will be informed of the agreed upon details in due course. Chabe. Mu nkhani imene tikumvapa choyambirira nchonena kuti ndikafukufuku wina, not only the statement, ndikafukufuku wina. By the way, boma la Zambia ndi la South Africa lifuneka likayankhe milandu ku court. China chikaba chino kuti former president Edgar Chagwa Lungu atatisiya pa 5 June 2025 mukuti pano pa pakatha miyezi iwiri ndikuti akhala atachaka, right? Iwowa adapita ku Zambia, akadapita ku South Africa chifukwa kuti amadwala. Panali mipungopungo pakati pa iwowa ndi president amene akulamulira panopa Hichilema, something like that. So mipungopungo yawo idaliyona kuti akuluwa amafila zoti akulondedwa kwambiri, and chilichonse chimene angapange amachipanga amauza kuti inu mupanga ndale, akapita kutchali chi mupanga ndale, akapita kuthamanga inu mupanga ndale kumango imisiro la polisi. So zinapeza kuona zoti akuluwa inafika nthawi inakati amadwala amafuna kupita ku South Africa kuti akapeze thandizo, and ngati former president ali ndi ma benefits, boma likuyenera kutenga gawo pa zinthu zake yeyo. So boma linamukaniza, and nthawi inakati anampanga ku even detain ku airport kuti asakwere ndege. So anapanga fight hard pona kuchipatala kuti anapita, komano anapita mwa private. Anapita mwa private kumene kujako anadandaula kwambiri chifukwa cha zimene zozo kuti like boma sile kumuthandiza anyway chifukwa cha pazifukwa zinthu za ndale, right? So atapita ku South Africa kuchipatala anakhala kumene kujako mpaka anapeza kuti anatisiya kumene kucha. May his soul rest in peace. So atatisiya kumene kucha iye uja achibale makamaka anati apapa ndi mmene zinalili aboma apa sabwere kumanena kuti yayi basi uyu ndi former president mulemekeze timpange mwambo wa ngamema makhalira ngati wa dziko ye bla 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 bla. Ayi sikufuna tipange zimene zonso munthu wake sakuti analesa zimenezo kuti pasapezeke aboma kutenga pambali pamalizo anga. Okay, fanda ndakuya nawo. I will not die a peaceful death. I will not die a peaceful death if I was to die today, because they came and tried to squeeze me out of
ordinary life by stopping me from just enjoying my being as a Zambian person, by going out to just have a bit of fresh air, running around in the morning. That they stopped. They clamped on it. They said it was politicking. Going to church, they stopped me. They said it's politicking. You know, visiting friends, they took it that it was politicking. So everything around my life and that of my wife and children was politicized by the people in authority, such that I felt so helpless. And munkhani zinaso akuti anati mtembo wake ufishiridwe kuti ukwiriridwe ku South Africa. So akubanja nakana kuti ayi zimene zithu mawishes amene awa ndithu ateke ndithu. So nkhani ndi pakana fika court pakati pa family akubanja kwa president Edgar Lungu ndi boma ngati la Zambia. Alona uja anapita ku high court. Nkuyamba tsopano one by one banji titere chifanyani afishelo kuno chifanyani ndi mpaka anazambisa kuti kuchako mlandu uchawo mu August, right? Anapeza kunzire anawina ndi aboma la Zambia. Mlandu uja anawina ndi aboma la Zambia. So court la high court ku Pretoria analamula kuti tengani thupi mukapange madongosolo onse kwanu ku Zambia. Court limene la ku high court ku Pretoria. Tabwino. Komabe akubanja sizinasangalasa. Munthu ukapita ku court chigamulo wewe sunakhutitsidwe nacho umatani. Yayi ndithu umapita ndithu ku Supreme Court of Appeal. Kumene kuchako umapita ukapanga appeal, right? So court limakhala ku upita kuchako anapita ku Supreme Court of Appeal kuba ikachidana lawo kuti akulu ifeyo pachitika nkhani koma high court yagamula kuti boma lani litenge pamene muno wake samafuna ifeso sitikufuna. So tipanga banji pamene baba. So Supreme Court inati okay wait nkhani tipanga komano pakadali pano so Maliowa anali kuchiwambirira pa nthawi imeneyi. Maliowa anali ku madziwa kuti pamakhala mabungwe pamakhala organization amene amasamalira za maliro ngati tili ndi mthunzi I think ndio chuo kwambiri ku Malawi mthunzi funeral services, you know. So amakhala magalimoto awo amapanga njinjo se munthu akamwalira chenja chicho so bokosi yeah. So kumene kuchako ku South Africa kuli chani kuli zangati zomwezo machita kuti two mountains, okay, funeral services, two mountains. So iwaja Malio nani kutiko kumene kuja bas ngani kupata nibe ndikumayenda. So Supreme Court inazanena kuti wait aba Malio akhalebe kuti ku two mountains akhale komweko mpaka na titamva apilu imene yanuyi chidendelo yanuji nakasese mnakhurisidwa ndi chidendelo cha high court ndiye kuno kuti tifuna ndithu tilongosola nkhani bwinobwino tilongosola ndiye pamapeto pake mpamene tsopano tizakuuze nziro mthaulani mthakutenga Malio acho kumene kuchako kumenako ndikumaona kuti mpanga bwanji chabwino iyo mwezi uwo 1 2 3 4 mpaka napano miezi ngati miezi 10 boma la Zambia lila asa no chukuchitikache chibwana. Anyway komanso afamily akuti amakhanga kuti akulephera kupanga kukwanisa zinthu zina zimene akhoti ukoko amafuna like milandu ije kupanga proceed, you know, kupanga follow up bwino like zizi, you understand. Kungokhanga milandu basi imene yamakhalira ku Malawi yomata akungopasa belo basi nepesiza kambidwaso mpaka nakalekale. So nthawi ikuta chaka chikupita kungoti date panga bwanji anthu aja I don't know anangoti zikuoneka ngati kuti a family akanika. That's why mu statement yawo mu statement imene anakambayi akamba kuti this development follows the former president's family inability to proceed with their case before the South African Supreme Court of Appeal. Kunena kuti izi zikuchitika chifukwa cha
family iyi yakanika kukanika kwawo kusakwanitsa kwawo popanga proceed. Okay, so zoti nkhani kuti akanika kupitiliza mlandu ku Supreme Court kwa nthawi yapita. So ife iwo atengera za chigamulo following njani poyambira nzana kuti chifukwa cha case chifukwa cha 8 August chanchani pa 8 August anagamula right pa 8 August ndio gamula high court kuti nyamulani maliombira kupita nawo. So iwo angolenga chigamulo cha ku high court kuja ndikuti chabiro chili katikati right sichikuziwika tsogolo koma still pale chigamulo chili chose kwa biro kuja. So what happened like afterwards iwo aja anana kuti the motto remains of the former president have since been relocated. Tsunzura ana move anajotsa mtembo uja from Two Mountains Burial Services. Timakamba za ntunzi zicheza ntunzi services zichemezi. Yeah, so kujosa kuntunzi kuja not ntunzi ugo tangopeka example right. Ku Two Mountains Burial Services kujosa kuja amena mvanga zose zokwilanja anajosa kumina kujako kana kwanakaika ku to facility managed by the South African government. Anakaika kumalo kumene tutu kwa boma la South Africa. Kusuntha kumina kujako like kwabatsa kumina kujako kuti tsopano tikurani kuti mnakaba ngemadongo solo odi asamuse mtembo uja kenako ubwelereso ku Zambia. Pamene paruti mvana kuno kuti maliro anaperekedwa kwa anthu anapereka abatsa anthunzi aja kuti muka zikangotha zonse mukakwirira mina ngasewo burial iyo nda burial site amafreshia sunzoti ndi dollars ziti zimenzi siulele ya sura mango za chifundo ya amanda ndalama. So kana kuzipeza kuti apa anthu ajenera anakatengala titenge kumano tukasiye kuti kujino kumanyumba aboma la South Africa kuti anyamulidwe abwere kuti abwere ku Zambia. Pamene wende banenkani kenako out of blue mpekesa mvekala amazero safushira uko sakwirira chifukwa zachoka manja manthu lani anamakwirira adzukulu timanga banji no mtembo wasowa. I think we have reached a certain level in this country where we need to respond to the madness of this government. How on earth does a whole president sanction the stealing of the former president's body in a different country when the matter is even in court? Even the matter in court itself is erroneous. There's nothing good, nothing positive, nothing moral about it. Then you actually go and sponsor NGOs to demand and get the police to steal the body. Are you normal? Ndembo wasowa. Ndekandi ndipefika bali. Ndembo wasowa. Blah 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 blah. Okay, chabwe. Then maloya kanja imva. Maloya ku family sobana. Iwaja tamanga wakujani ku Supreme Court of Appeal kuja. Anapanga appeal kuja. Kumene kuja ndikumene anena kuti choyambirira mtembo bwezeretseni kumene unali kofushira kuja amene amagwirira aja ubwezeretseni umene uja fuwa tinakuuzani kwanena kuti inuyo musagwire mtembo pangani zoti pabwerere. So chimene chinachitika apa chinena kuti maloya aja anasuma like zikutheka banje mtembo ujo kakoma kuti mpamene pamveka mpekesa zonzoti iyayi apapa mmene zililimu mtembo wasowa mtembo udakali still ku South Africa. And mwina pamene munamva kona kuti koti la Supreme of Appeal ku South Africa lanena kuti mtembo ubwerereso sikuti ubwerere kuchoka ku Zambia kupita ku South Africa koma ubwerere kuchoka ku manyumba aboma amene ayikidwawo kupita so ku burial services kuja
ku Two Mountains kuja. I'm glad to inform you that the Supreme Court has just given us a stay. The government of Zambia and the government of South Africa have been ordered to take back the body to Two Mountains. And further, there has been an order for them to show cause as to why they should not be cited for contempt. We'll be making available that court order to you, and so that Zambians may know. That is where we are right now. And the Supreme Court has just finished their hearing and granted the order. Supreme Court yanakuna kuti maboma awiri, boma la South Africa komanso boma la Zambia likafotokoze bwino ya contempt ifoti iwo aphwanya lamulo la court, Supreme Court anaweza kuti msagwire mtembo usiyeni choncho iwo aja pamene akapangana kutenga mtembo uja kukasiya kuti ku government facility. So boma la South Africa ndi boma la Zambia onse ndi milandu yotaka yake ku Supreme Court kuti tifanyani mwasuntha mtembo mapita nawo kuti pamene awanasuntha chifukwa anaganiza kuti akubanjachi I think alephera nanga pakana chaka tamvana penepo. So nkhaniyo ndithu ndi imeneyo. Yeah, that's it. Thank you so much. Malawian Cameras.